Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi teman-teman. Sekarang ini masih batuk dan pileknya masih melanda ya. Untuk bahasa sininya itu kamal. Ini sudah hampir 2 minggu. Dan aku mau berbagi resep buat teman-teman. Bagi yang masih mengalami seperti saya ini, berdahak dan batuk nggak sembuh-sembuh, mungkin dikarenakan faktor cuaca juga mungkin, dan juga memang musimnya orang batuk di sini di Singapura ini ya. Kalau sudah sakit batuk itu sampai lama sekali. Memku, majikanku itu sakit sudah 2 bulan batuk nggak sembuh-sembuh. Makanya saya tertular oleh beliaunya, jadinya seperti ini. Oke, hari ini aku akan berbagi resep sederhana dan mudah dicari. Nah, resep sederhana itu ada di sini, yaitu gula merah, gula kelapa, terus jahe, 1 ruas serai ya, aku potong-potong seperti ini, dan air secukupnya sesuai dengan kebutuhan kita makan berapa. Nah, caranya sangat mudah sekali ya. Kita rebus air sampai mendidih ya. Ini aku kira-kira 2 gelas aku butuhkan. Aku tunggu mendidih. Kalau sudah mendidih, aku masukkan bahan-bahan yang tadi, lalu tunggu sampai mendidih kembali, lalu diamkan sampai airnya itu suhu airnya itu menurun, hangat-hangat kuku itu kita minum. Jadi satu, fungsinya menghangatkan tubuh kita, karena ya kalau lagi kamu itu kan kadang-kadang dingin, terus pokoknya demam. Nah, itu untuk menstabilkan, dan fungsinya serai ini itu antioksidan. Dan inilah cara simpel saya untuk menanggulangi flu yang belum henyah-henyah dari saya. Dan doaku buat teman-teman semuanya, semoga yang lagi sakit segera sembuh dan menemukan obat yang bisa meredakan sakitnya. Salam sehat. Dan kalau di luar jangan lupa masker tetap dipakai untuk menjaga kesehatan yang lainnya, juga melindungi diri kita. Dan jangan menyerah, jangan cuma sekali minumnya cuma sekali, jangan, tapi diulang-ulang biar ya ada efeknya. Dan resep satu lagi nanti kapan-kapan aku akan buatkan, yaitu dengan Coca-Cola limon. Itu juga bisa gunanya untuk mencairkan dahak yang kental. Sedangkan Coca-Cola dengan jahe itu fungsinya juga untuk meredakan masuk angin. Nah, demikianlah resep simpel dari aku teman-teman, semoga bermanfaat, dan mohon maaf videonya hanya segini saja karena ini juga buru-buru, karena di rumah itu selalu ada orang, dan kebetulan yang punya rumah lagi keluar, jadinya aku sempat-sempatin buat berbagi resep buat teman-teman semuanya. Oke, semoga keadaan ini segera membaik buat aku, buat teman-teman semuanya. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.